สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่จอมจาก Hearts and Minds นะคะวันนี้ก็มีพี่ซีนจาก Hearts and Minds ด้วยที่เราจะมาคุยกับอ่าแขกของเรานะคะที่จะมาพูดเรื่องมานากิ New Zealand Scholarship นะคะแล้วก็จะมาให้ข้อมูลเรื่องมหาวิทยาลัยของเจ้าหน้าที่ท่านนี้ด้วยนะคะวันนี้พี่ดีใจมากเลยที่จะได้แนะนำคุณอิย่าดิจานะคะท่านเป็น Regional Manager นะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประจำ Massey University ซึ่งแน่นอนน้องๆหลายคนนะคะน่าจะได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยนี้และกำลังสนใจที่จะสมัครทุนมานากิกับมหาวิทยาลัยนี้ด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปคุยกับคุณย่าในวันนี้นะคะพี่จะขออนุญาตให้ข้อมูลภาพรวมของทุนมานากินิดนึงนะคะว่าว่าเป็นยังไงกันแล้วก็ ใกล้ที่จะเปิดรับสมัครเต็มทีนะคะมานากินะคะจะเป็นทุนเต็มจำนวนจากรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะที่ให้กับหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยนะคะและกำลังจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ค่ะนะคะเขาจะเปิดวันที่1มีนาคมและปิดรับสมัครวันที่31มีนาคมนะคะ1มีนาคมเนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนของประเทศนิวซีแลนด์แต่มันหมายถึงเวลา6โมงเย็นเวลาของวันที่28 กุมภาพันธ์ของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเราตั้งหลักกันไว้ให้ดีเลยเซฟเดอะเดทเอาไว้ได้เลยนะคะแล้วก็จะปิดทันทีเมื่อเต็มหรือเมื่อถึงวันที่31มีนาคมนะคะถ้ามีคนสมัครเยอะเขาก็อาจจะปิดก่อนได้นะคะทุนนี้ครอบคลุมอะไรบ้างก็จะมีค่าเล่าเรียนเบี้ยเลี้ยงนะคะเงินช่วยเหลือค่าประกันสุขภาพค่าทำวีซ่าค่าเรียนพิเศษ ค่าเดินทางไปกลับค่าเดินค่าเงินช่วยเหลือระหว่างที่เราเรียนอะไรต่างๆนะคะเรียกว่าเราแทบจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเลยนะคะทางทุน cover ให้เราทั้งหมดเลยนะคะพี่จะไปเร็วๆนะคะเพื่อจะเปิดโอกาสให้คุณวิยาได้พูดได้เยอะนิดนึงนะคะคุณสมบัติผู้สมัครพี่อยากแนะนำนิดเดียวนะคะว่าตอนนี้เราอาจจะต้องเตรียมตัวนะคะเตรียมความพร้อมนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวท้ายสไลด์พี่เนี่ยพี่จะมีแหล่งข้อมูลนะคะว่าเราควรจะไปศึกษาอะไรตรงไหนบ้างโดยเฉพาะหน้าเว็บทุนอย่างเป็นทางการของรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะเดี๋ยวพี่จะให้เว็บไซต์เอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขั้นตอนแรกของการก่อนสมัครเนี่ยเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า online eligibility test นะคะคือทดสอบว่าเรามีคุณสมบัติตรงไหมอันนี้เป็นขั้นตอนบังคับนะคะที่เราต้องทำซึ่งจะขึ้นหน้าเว็บของทางทุนมานากิอยู่แล้วนะคะตอนนี้ในprocess ตรงนี้ยังปิดอยู่นะคะใกล้ๆวันที่จะเปิดรับสมัครทุนเนี่ยเขาจะเปิดตัวนี้ให้นะคะแล้วก็คุณสมบัติผู้สมัครคร่าวๆนะคะอายุ18ปีถึงไม่เกิน40นะคะมีประสบการณ์การทำงานมาแล้ว1ปีนะคะหรือ2ปีถ้าทำ past time มาก่อน part time มาก่อนนะคะแล้วก็ต้องอยู่ในประเทศไทยมา2ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็เรียนเสร็จเรียนจบแล้วต้องกลับมาพัฒนาประเทศเป็นเวลา2 ปีขึ้นไปนั่นหมายความว่าอ่าเราจะสมัครทุนต่อเนื่องของมานากิไม่ได้ถ้ายังไม่ครบ2 ปีของการอยู่ประเทศไทยนะคะทีนี้อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆเรื่องภาษาอังกฤษนะคะซึ่งเราต้องมีก็จะเหมือนกับการสมัครเรียนปโทและปเอกนะคะซึ่งทุนนี้จะ cover ให้เฉพาะปโทและปเอกนะคะทีนี้สิ่งที่พี่อยากจะเน้นนะคะก็คือว่าในปี 2526เนี่ยทางทุนมานากิมีการปรับเปลี่ยนนะคะสาขาที่เขาเปิด cover ให้นะคะจริงๆแล้วเป็นข่าวดีเพราะว่าสาขาที่เปิดเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะโดยจากเดิมเนี่ยจะ cover เพียง5สายสาขาหลักๆนะคะแต่สำหรับปี 2026เนี่ยเปิดเพิ่มขึ้นมาอีก2นะคะทำให้เป็น7นะคะโดยที่สาขาที่ cover มีดังนี้นะคะก็คือ climate change หรือ climate resilience เนี่ยมีมาให้ตลอดนะคะรวมถึง science and environment นะคะที่จะ cover สาขาเหล่านี้นะคะเยอะมากนะคะ agriculture นะคะ environmental related study นะคะเราเรียนได้หมดเลย chemical sciences earth sciences นะคะสาขาเหล่านี้แต่ก่อนยังไม่มีนะคะปีนี้มี แล้วก็ถ้าเราดู2 สาขาข้างล่าง other mixed field programs and other natural and physical sciences อันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเปิดกว้างนะคะมันทำให้เราได้เลือกวิชาที่เราจะเรียนได้เยอะขึ้นนะคะอันที่2คือ economic resilience and private sector นะคะอันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะคะที่เปิดให้และน่าจะตรงใจกับ
ผู้สนใจทุนนี้จากบ้านเราเยอะจำนวนเยอะเลยนะคะเพราะว่าเราก็อยากเรียนทางด้านcommerce นะคะทางด้านเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย accountancy ก็มานะคะ banking finance ก็มา business and management ก็มา econometrics นะคะก็มา management commerce นะคะและ other management commerce นะคะเรียกว่าเปิดกว้างมากๆทีเดียวสาขาที่3นะคะ food safety หรือ food security and agriculture อันนี้มีมาอยู่แล้วนะคะที่เป็นสาขาที่ทุน cover มาให้ตลอดนะคะ governance มีแต่เดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็นักเรียนไทยที่สนใจไปเรียนหลายๆคนก็จะไปเรียนสาขา public policy ที่อยู่ภายใต้ governance อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังเปิด mixed field program ให้ตีความได้นะคะแล้วก็น่าจะมีสาขาให้เรียนได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ Infrastructure อันนี้ก็ใหม่นะคะเท่ากับเปิดโอกาสให้คนที่อยากเรียนวิศวะนะคะในหลากหลายสาขาเนี่ย cover ได้เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็น Aerospace Engineering Technology นะคะ Architecture ก็มานะคะมี Civil Engineering นะคะมี Engineering and Related Technologies นะคะเรียนได้เยอะเลย Geometric Engineering Manufacturing Engineering and Technology Mechanical Industrial นะคะแล้วก็ other engineering เกือบทุกสาขาของ engineering เลยด้วยซ้ำนะคะมี process and resources engineering ด้วยนะคะเยอะมากทีเดียวนะคะรวมไปถึง peace security and justice อันนี้ก็จะเป็นนิติศาสตร์นะคะคือกฎหมายค่ะแล้วก็ resilient societies อันนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะคะที่ cover ก็จะมี society and culture เพราะฉะนั้นเราไปดูสาขาที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะสาขาในเชิงมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะคะอันนี้ได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวพี่ไปเร็วๆอีกนิดเดียวนะคะว่าสถาบันที่รองรับการสมัครทุนและที่จะให้เราไปเรียนเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยทั้ง8แห่งของประเทศนิวซีแลนด์นะคะและจะมีสถาบันโพลิเทคจากเดิม3แห่งเนี่ยจะเหลือ2แห่งนะคะคือซิทแล้วก็ยูนิเทคนะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้พี่ให้ไทม์ไลน์อีกนิดเดียวนะคะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะไทม์ไลน์ก็คือ1 ถึง 31 มีนาคมเนี่ยเป็นการสมัครทุนนะคะและเป็นกระบวนการการสมัครทุนพอเมษายนเนี่ยจะประกาศทุนรอบแรกก็คือถ้าเราเอเซผ่านอะไรผ่านนะคะเขาเห็นคุณสมบัติเราแล้วเขาแฮปปี้เนี่ยรอบแรกที่เราผ่านเนี่ยเขาจะประกาศประมาณกลางๆเดือนเมษายนนะคะแล้วจะบอกว่าให้เราไปต่อในขั้นที่2ก็คือการทำบททดสอบทางจิตวิทยานะคะ psychometric testing นะคะแล้วทีนี้พอถ้าเราผ่านรอบ2รอบนี้เราประมาณมิถุนายนเราจะได้รับแจ้งอีเมลจากคณะกรรมการทุนนะคะว่าเราผ่านเข้าไปสู่รอบสัมภาษณ์นะคะแล้วเขาจะนัดหมายวันเวลาสัมภาษณ์กับเรานะคะโดยที่การสัมภาษณ์จะเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมถึงประมาณต้นเดือนสิงหานะคะแล้วมันจะทิ้งช่วงในการประกาศผลไปอีกรอบหนึ่งนะคะประมาณเดือนกว่าๆกลางเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะประกาศผลที่จริงไม่ถึงกลางนะคะประมาณสัปดาห์ที่2จะประกาศ prefer candidates คำว่า prefer candidates หมายถึงเขาชอบเลยเขาชอบเรานะคะเราผ่านทั้ง3ขั้นของเขาแต่ว่าเราจะต้องผ่านอีกขั้นหนึ่งที่สำคัญก็คือการสมัครเรียนมหาวิทยาลัยนะคะตอนนี้เรายังได้เป็น prefer candidates อยู่แล้วถ้าเราสมัครมหาวิทยาลัยเรารับเราเนี่ยเราจะได้เป็น Manaaki Scholars ก็คือเป็นผู้ได้รับทุนจากรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการสมัครทุนกับการสมัครเรียนจะแยกกันนะคะพี่กับพี่ซีนเราจะเข้ามาช่วยในส่วนของการให้ข้อมูลคำแนะนำเรื่องวิชาที่จะเรียนนะคะสมัครทุนนักเรียนไปสมัครได้เองนะคะส่วนพี่กับพี่ซีนจะช่วยตอนเราสมัครเรียนมหาวิทยาลัยนะคะแล้วกันยายนพอเราได้เป็น prefer candidate ปุ๊บนะคะกันยาถึงตุลาหลังจาก prefer candidate เราจะสมัครเรียนเลยกันยาตุลาเราจะได้ใบตอบรับจากมหาวิทยาลัยนะคะตุลาพฤศจิกายนนะคะเราจะได้จดหมายทุนนะคะที่เรียกว่า scholarship letter of offer นะคะอันนี้จะเป็นบอกว่าเราเป็นทุนนักเรียนทุนอย่างเป็นทางการนะคะพฤศจิกาธันวานะคะอันนี้ทำวีซ่าซึ่งพี่กับพี่ศิลจะช่วยนะคะทำเรื่องจองหอพักอะไรต่างๆนะคะเตรียมตัวนะคะแล้วก็ธันวาปฐมนิเทศกับทางสถานทูตพี่กับพี่ศิลก็จะนัดปฐมนิเทศด้วยนะคะมกราคมกุมภาเตรียมตัวเดินทางไปเรียนที่นิวซีแลนด์อันนี้คือปีถัดไป2027ค่ะนะคะโอเคนะคะพี่คิดว่าของพี่ประมาณนี้อันนี้จะเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับการเตรียมความพร้อมอย่างที่พี่บอกไปนะคะว่า
อ่าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนี่คือเว็บไซต์ของทางรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะ nzscholarships.govt.nz นะคะและพี่ได้แปลข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นภาษาไทยอยู่ในหน้าเว็บพี่นะคะอยู่ในลิงก์ที่2ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะพร้อมกันนั้นพี่กับพี่ซีนเองเนี่ยเราทำสัมมนาและเว็บบินาร์กันเยอะมากนะคะเรามีวิดีโอสัมมนาเรื่องทุนวิดีโอแชร์ประสบการณ์ของผู้ได้รับทุนตอนนี้มี26วิดีโอขึ้นอยู่ใน YouTube Playlist ของเรานะคะลองเข้าไปดูค่อยๆดูเพื่อเป็นการเตรียมตัวเองนะคะพร้อมกันนี้ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆบนหน้า Facebook ของ Hearts and Minds ได้เลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Facebook ของทางสถานทูตนิวซีแลนด์ที่จะคอยอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะคะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่เชิญคุณนิย่ากลับมาให้ข้อมูลเรื่องเอ่อมานากิและ Massey University ค่ะ Iya, the floor is yours. Thank you. ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ My name is Iya and I'm here by invitation from Hearts and Minds to represent Massey University, talk about our programs at Massey University. So let me just share my screen so you can follow what I'm talking about, all about Massey University today. Okay, so thank you so much for joining us. Massey University will start off with something very simple, straight to the point. Everyone's always looking for a really good, reputable university. And in this case, you can have a look at our rankings based on the QS World Rankings. We are ranked 230 in the world, which is in the top 2% of the world. But in New Zealand, we are actually number 1 in the following areas. We are number 1 in vet science, development studies, agriculture and forestry, communication and media studies, and arts and design. Now, our veterinary science is actually ranked number 19, 19, in the world. So you can rest assured that you are coming to highly reputable university in New Zealand. On the screen, you can see that we have 3 campuses. We've got one in Auckland, one in Palmerston North, and one in Wellington. We are New Zealand's only truly national university. So with Massey University, on the screen, you can see some of the unique and leading programs we have. And it includes programs that relate to the key areas that students mentioned earlier around climate resilience, science, and then environment. We have subjects that relate to economic resilience in the private sector. We have food safety and agricultural options as well. We have topics around governance. We also have offerings in infrastructure. We also have offerings around resilient societies. So let me just quickly go over a few of the leading options. Some of them only found at Massey University that you can actually apply for and use in your Manaaki New Zealand Scholarship application. Right, so let's kick it off with vet science. Okay, so while you can see that there's an undergraduate degree there, we do offer Master of Veterinary Studies. This degree is 1.5 years. We only have one intake for this degree in February. It is designed for current veterinarians who want to upskill, who want to specialize. So you have to been practicing veterinarian already before you come into this program and specialize do your research in wildlife, animal welfare, animal public health as some of the topics that you can pursue. We also have the Master of Science.
major in agricultural science and Master of Agribusiness. And we also have Master of Science in Animal Science. These programs are also 1.5 years to complete. We've got a February and July intake for these programs. And you can see that we are actually the pioneer in agriculture, and we are ranked in top 55 worldwide. Part of what we do with our science degree programs is that we have a work integrated learning. So already you have an exposure to the industry. A lot of our students are engaged in supply chain and logistics, biosecurity, agricultural production and breeding, research and policy development. These are just some of the career outcomes for our students who have gone through these programs. Next up, we have the Master of Construction. So this directly relates to building under the infrastructure topic of the Manaaki New Zealand Scholarship. But you could be a practicing engineer wanting to look into some of the specializations in the construction industry, including construction project management, quantity surveying, construction law, digital built environment, sustainable built environment. So, and quantity surveying. So these are just some of the specializations under our Master of Construction. We've got February and July intakes for our Master of Construction. It is the only one of its kind in New Zealand. So you can only find this particular program at Massey University. It is accredited by RICS and PAQS. And sustainability and productivity are key themes that run throughout all our construction courses. Right? So you can also look at a advanced entry into the Master of Construction, which means we can assess your professional experience, your work experience in this space, and see if you can reduce your study to, instead of 1.5 years, to 1 year. Now, another unique program to Massey University is called Master of Emergency Management. And the uniqueness lies in the fact that it is focused on improving leadership capabilities in various emergency management roles across any sector. We've got over 20 years of disaster and emergency management research and teaching. So we are leaders in this particular space. Some of the outcomes, some of the career outcomes include emergency management advisor. We've got public information management, crisis communication officers, community resilience officers, recovery managers. Those are just some of the careers that our students who graduated from emergency management have now taken on. Again, another unique program. It is the first of its kind in Australasia. It's called Master of Sustainable Development Goals. Under the Master of Sustainable Development Goals, you can choose from 3 majors. You could do climate action, or environmental sustainability, or global development. We've got February and July intakes for this degree. It takes 1.5 years, and it includes 320 hours of practicum work. So in the first year, the first 2 semesters of your master's degree, we give you all the tools you need to effectively engage in sustainable development. We take an encompassing alternative and active approach to address global concerns that relate to social, economic, and governance, and environmental issues. So we equip you with all the skills, the tools, the knowledge that you need in this space, in sustainable development goals. And then we give you an opportunity to apply what you've learned in 1 semester, in your last semester, during your master's degree,
to do practicum work in one of our partners. If you wish to explore options with a company or an industry that you would really like to have some exposure to, you can also work with your supervisor to see what is the possibility of getting an internship in place for you in that industry or sector or company of choice. So some of the career outcomes include head of communications and PR, sustainability advisor, policy advisor, sustainability manager, project manager for biodiversity and agriculture. So those are just some of the things our students have gone on to do after they completed the master's degree. Now, the last program that I will take you through is the Master of Food Technology the Master of Food Technology and the Master of Food Safety and Quality. So one is research focused, the other is coursework focused. Both degrees you will need to do in 1.5 years to complete the master's degree. Why choose Massey for this qualification, this program? Is because we've got over 50 years of experience. It continues to be the only degree in Australasia that combines science, engineering, and business. We are ranked top 75 worldwide. Our programs are recognized by the US-based Institute of Food Technologists and Institute of Professional Engineering in New Zealand, and our Massey Food Plant in Palmerston North is the largest of its kind in the Southern Hemisphere. So careers include food technologists, product development technologists. We also have process technologists or process engineers. You can also take on a production team leader type of role, right? So that's quite a bit of information, but if you would like to explore other areas, we also have options for you. We've got 5 colleges. We've got the College of Health. We've got College of Sciences. We have College of Creative Arts, Humanities and Social Sciences, and we also have Massey Business School. So there are a number of options that you can explore at a world-leading university. Right, so what else can you expect from Massey University? At Massey, we have world-class facilities as well, including recreation centers, food outlets, lots of green spaces, simulation lab, and workshop facilities. We also offer accommodation on each of our 3 campuses, and it could be, we've got the choice of halls of residence, apartments, or studio units with catered meal plans or self-catered offerings. If you would like to learn more about what it's like to study at Massey University, you can also reach out to our student ambassadors. You can jump onto our website and chat with our student ambassadors. As a scholar, we provide the following support for you at Massey. So we've got Scholars for Massey. We've got student achievement support. We've got international student support, and our research community is very active. That's a lot of information to take on, but I would like to invite you to connect with us so you can find out more about Massey University. We've got our TikTok page, we've got Facebook, we've got Instagram. You can find videos, photos, lots of content in there from our staff and our students. And you will, at this point, be seeing a lot of posts about our orientation week at the start of the semester,
this February. I've also got my contact details on screen. If you would like to have a chat, please reach out. You can email me, send me a message on WhatsApp or Line. But I'm confident that you will be well supported by our partners, Hearts and Minds. Thank you so much. Yeah, your presentation is just excellent and very spot on, especially on the parts in which the students can study. And I think you have covered, I think, almost all that is recommended under the Manaaki Scholarship. And I would like to summarize it here that students can study actually almost all subjects at Massey University, actually, especially the key area like Master of Veterinary Studies, which is new to the Manaaki for Thailand, and Master of Science, of course. Master of Agriculture is always there. And Master of Construction is very interesting because some of the engineers here, I think maybe would like to step up. I mean, like progress in this area. Master of Emergency Management is so good, and Master of Sustainable Development Goals are good too. Your Master of Food Tech and Master of Food Safety and Quality, just superb. You have covered it all, and it makes our job easier to when we talk to our students. And just so we should go to Q&A. Yeah. I have just a few questions here. Seeing the subjects that you have listed out for us, I wonder about the Thai scholars, the Thai Manaaki Scholarship students from Thailand. In the past, if you have the knowledge about them, what did they study in the past? I mean, like the usual subjects, they come to Massey under this scholarship? We usually would have anyone that is interested in food safety, food technology, agriculture, animal sciences. Those are key things that Thai students would go into. But in general, we have students that have also come in with a business background doing accountancy or MBA or management or business studies. We do have options in finance space as well. We have there's interest around information systems, information technology. And we are actually very well known in Thailand for humanities and social sciences. Yes, you're quite right. So under our Master of Arts, there are a few options to specialize in that can actually fit under climate resilience, science and the environment, economic resilience in the private sector, governance, peace, security, and justice, and resilient societies. Okay, I'll just summarize this in Thai a little bit. The question เมื่อกี้พี่ถามคุณริยาไปนะคะว่าถ้าจากประสบการณ์ของเขานักเรียนไทยที่มาเรียนนะคะที่แมซี่ภายใต้ทุนเนี่ยเขาคุ้นๆกับสาขาอะไรบ้างก็อย่างที่เราทราบนะคะเด็กไทยก็รู้จักแมซี่ดีนะคะแล้วก็มาเรียนสาขา Agriculture Food Tech นะคะแล้วก็สาขาสัตวพิบาลนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับสัตวแพทย์นะคะซึ่งก็ปีนี้ก็เปิดโอกาสให้เราสมัครตรงนี้ได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยสาขาอื่นๆที่ทางแมสซี่เป็นที่นิยมก็เป็นพวกมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะคะที่เด็กไทยเป็นที่รู้จักจริงๆแล้วก็มีศึกษาศาสตร์นะคะมีอาจารย์หลายๆท่านไปทำปอเอกที่แมสซี่ในสายครุศาสตร์นะคะซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีokay, and my next question is about the support
all the services, the support that Massey provides for the Manaaki students? You can So talk about that, please. yeah, so there's you can expect wraparound support from Massey University, starting with information sessions like this. Right? We do provide you with a lot of information relating to what you can study at Massey University. We also have partners like Hearts and Minds that will provide you more information relating to your student journey, how to apply. So you've got all of that support from the very beginning. Now, at Massey, when you come in as a Manaaki scholar, you will be introduced, connected to a student achievement coach at the very beginning. This helps ensure that we don't catch you when you're already having a hard time or experiencing challenges or starting to fail your papers. We catch you at the beginning and we support you from the beginning of your studies. So this is quite different. This is very unique to Massey University because we have done our research and we have metrics that help us anticipate, what kind of scenario, what types of student profiles will need certain types of support. So we've already done that at the very beginning. So when we know that you're coming in, you're already connected to an achievement coach. Next, we also have a scholarship team internally at Massey University. And they are so great at what they do. They will get in touch with you. They will keep you on track. They will help you with making sure that you get all your documents sorted on time and make sure that you hit all your timelines, including getting your visa sorted, getting your accommodation sorted, insurance, your settlement into New Zealand, so arranging your flights and all of those things. So that's also included as part of that service. When you start your studies at Massey, we also have a group, Scholars for Massey, which is run by our students for students like yourself. And it provides peer support, learning and development opportunities, and support for future scholarship grants and awards. So these are current scholars that are supporting incoming scholars. So it's a whole community, right? And they can help you, they can support you, they can address all your concerns coming from the same point of view as a scholar, right? And we also have student achievement support. So while you're studying, we're tracking how you're doing. We're doing regular check-ins just to make sure that you are well supported. And this is not just academic because life goes on, right? It's not just studying. You have to be, you have to socialize, you have to integrate, you have to settle into a different way of life. You might not have your favorite food available, or your snacks available. So those are some of the things that you kind of have to deal with, including being homesick and stuff like that. So we also have a network of support that addresses all of that health and well-being. We've got learner support. We've got clubs for you to join so that in your downtime, you get to meet new people and you have that study life balance, because that is actually what is key. When you come to New Zealand, we have a really good study life balance here. So that's what we encourage our students to do. On top of that, we've got a really large active research community. So this is above and beyond Scholars for Scholars. This is
whole of Massey University are researchers in general, where we have different types of support. So if you need someone to help you with skills, research skills, where to reach out to for certain things, our research community is very supportive, very active, and because I've mentioned that we have 5 different colleges and we're very active in the research space, you definitely will find someone who is in pretty much the same space as you are in. So those are some of the things that our scholars can expect at Massey University. So good. Yeah, thank you very much. I will summarize that into Thai. Okay. ก็เมื่อกี้พี่ถามคุณดิยาไปนะคะว่าทางแมสซี่เองมีซัพพอร์ตอะไรให้กับนักเรียนทุนมานากิบ้างนะคะพอเราได้เป็นสกอล่าแล้วเราเลือกแมสซี่เป็นอันดับ1นะคะและแมสซี่ตอบรับเราก็ได้ทุนแล้วเราก็ไปเรียนเนี่ยคุณดิยาบอกว่าโอ้แมสซี่ให้ซัพพอร์ตเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะก็คือตั้งต้นตั้งแต่เราหาข้อมูลของมหาลัยด้วยซ้ำนะคะที่เขาให้ข้อมูลได้สามารถติดต่อไปได้เมื่อกี้เขาก็ให้คอนแทคไว้นะคะแล้วก็พอเราได้เป็น prefer candidates แล้วก็ทำเรื่องสมัครอยู่กับ Massey เนี่ยเขาก็จะติดต่อเรานะคะแล้วจะให้เราเนี่ยอยู่ในส่วนของคนที่คอยโคชชิ่งให้เรานะคะเป็น Student Achievement Coach ของ Massey เองนะคะที่จะมาให้คำปรึกษานะคะว่าวิชานี้สาขานี้โน่นนั่นนี่นะคะที่เราควรเลือกเราควรสมัครนะคะแล้วภายในมหาวิทยาลัยเองนะคะจะมีเป็นทีมภายในของเขาเรียกว่า college team นะคะที่จะคอยช่วยเราจะมาติดต่อคนที่ได้เป็น prefer candidate และเลือก Massey เป็นอันดับ1เนี่ยนะคะก็จะมาให้คำแนะนำโน่นนั่นนี่นะคะแล้วก็พอได้เป็นprefer candidate แล้วพอผ่านการสมัครและ Massey รับแล้วเนี่ยจองตั๋วให้อะไรให้เป็นหน้าที่ของทีมนี้เลยนะคะแล้วก็พอมาเริ่มเรียนเนี่ยก็จะมีกรุ๊ปนะคะที่จะเป็นกรุ๊ปคอยติวคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะว่าเราเรียนโอเคไหมเราสภาพความเป็นอยู่เรายังไงแฮปปี้ไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนทุนที่เรียนอยู่แล้วและยังไม่จบนะคะแต่ก็มีหน้าที่ว่าจะต้องมาช่วยน้องๆที่จะมาใหม่ด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยระหว่างที่เรียนไปแล้วก็จะมีคนคอยเช็คคอยอะไรต่างๆให้นะคะเรียกว่า Network Support ตรงนี้จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ในส่วนที่สำคัญที่สุดคือในแมสซี่เองเนี่ยจะเป็นคอมมูนิตี้ทำวิจัยคือเป็น research community ที่ใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้วในส่วนของการทำวิจัยในเชิงวิชาการนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราแทบไม่ต้องกังวลเลย That's great. Yeah, and another question. This is the one we got from students from previous seminars and webinars, and they would like to know if they should apply to Massey at the same time of their application with the Manaaki, or what should be the timeline of putting in their application into Massey if Massey is their number one choice. I'd say apply now because what you want to avoid, and I've seen this, right? I've seen this happen when you receive the award, when you're informed that you're a recipient, they give you a deadline to get the offer from the university. If you are only starting in September and they give you a couple of weeks to submit the offer place from university, then you'll be rushing to try and get everything sorted to beat that deadline. Of course, we will be here to support you to get the offer place. But if you want a little bit of peace of mind that you've been assessed, that there is a place for you, then you can start your application now or next year. Not a problem at all, right? Good, that's good because from my own experience and Pantip's as well, Massey actually when on Manaaki when they announced the preferred candidates, Massey University only give just one day. Like they need to finish their application with Massey within that day, the day of the announcement.
that these students have become the preferred candidate. So your advice is very valuable to them. I think they should apply as soon as they choose Massey, I think. Yeah. And this is from our own experience too. There are some students who have like top grades, top marks from their either bachelor or their masters, but some students might be a little bit average, like they might have the GPA close to 3 out of 4, not 3 yet, maybe 2.8, 2.9. Would Massey admission team consider those students into their program? We would, our admissions team are very good at what they do. Okay. So there is a bit of they stick to a guideline of what they're looking for in terms of assessing a student's application, and that includes GPA. Because sometimes when you look at a transcript, there are subjects that contribute or detract from the GPA, which is not actually relevant to what you're studying. Mhm. So there might be some that are, say, for example, it's a a foreign language or a localized type of content. Then sometimes it's not that relevant to what you're studying. So they're looking at the actual program that's related to what you're going to try and study. So there is that there's that guideline around what that is. So I would encourage students, don't cancel themselves. Just apply. Just apply, because there is some flexibility as well on pathways like combined package offers. And we've had experiences for some of those where if you don't gain direct entry into the master's, we do have postgraduate diploma, which is still part of that space where you can use your Manaaki New Zealand Scholarship. So let us do the work that we do best, which is match you with the right program at the right level. Let me summarize those two questions because like they are connected to each other. เมื่อกี้พี่ถามคุณย่าไปนะคะ2 คำถามแรกก็คือว่าเราควรจะสมัครมหาวิทยาลัยเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าการสมัครทุนกับการสมัครมหาวิทยาลัยจะแยกกันนะคะคุณย่าบอกว่าสมัครได้เลยตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยเราสมัครทุนนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่มหาวิทยาลัยบางที process การพิจารณานะก็ใช้เวลาและพอเราได้รับประกาศเป็น preferred candidates จากมานากิแล้วเนี่ยบางทีห่วงเวลาในการทำสมัครมันสั้นมากเพราะแมสซี่จะค่อนข้างให้เดดไลน์เร็วมากนะคะและทางทุนเองก็จะมีเดดไลน์ให้เราส่งตัวoffer of place จากมหาวิทยาลัยเข้าไปหรือใบตอบรับนะคะเพราะฉะนั้นคุณย่าบอกว่าเพื่อมีเวลาให้ทาง admission ได้พิจารณาเราได้เต็มที่เนี่ยก็ให้รีบสมัครเข้าไปเลยนะคะขณะเดียวกันก็เตรียมตัวสำหรับสมัครทุนไปนะคะอีกคำถามหนึ่งที่พี่ถามก็คือว่าแล้วถ้า GPA เรายังไม่ถึง3คือโดยปกติเรียนปอโทนะคะต้อง3ขึ้นถ้าเรายังไม่ถึง3เราปริ่ม3เนี่ย2.8 2.9เราทำยังไงเราควรจะถอยไหมคุณย่าบอกว่าไม่แนะนำให้ถอยนะคะไม่แนะนำให้ท้อให้สมัครนะคะแล้วก็ให้ทางแมสซี่เป็นคนดูตรงนี้ให้เขาก็จะมานั่งดูว่าเกรดเราอาจจะไม่สูงแต่มันอาจจะมีบางวิชาในนั้นที่เราเรียนแล้วมันตรงกับที่เราจะไปเรียนที่แมสซี่นะคะหรือถ้ามันนั่นเนี่ยเขาก็จะมีตัว pathway courses อย่างเช่น postgraduate diploma ที่จะแพ็กเกจคือร่วมกับปอโทคือให้เรียนก่อนปอโทแล้วก็ให้ออฟเฟอร์ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นมันมีหลายหนทางและอันนี้ให้เป็นหน้าที่ของ admission team ของ Massey เขาทำนะคะแล้วก็เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดในการพิจารณารับเราเข้าเรียนนะคะ
Okay, that's very good. I think I only have one last comment to and question to ask you. I mean, you might be aware that the scholarship, Manaaki Scholarship, has given more allocations to Thailand and maybe to other countries around the area, to Southeast Asian. We used to get only 5 to 6 scholarships, but since last year they have increased it many folds. I mean, we have now got 39 scholarships for every year from now. Hopefully, last year, what I heard is they selected probably 30 scholars from Thailand to study in New Zealand. And the number for this year is the same again, 39. With these many numbers of students, what would be your final remarks to encourage them to apply for Manaaki and for Massey University? So I think what we always have the students in mind. The students are always front and center. We have world-class programs. We've got wraparound support for international students from when we start sharing with you what we offer at Massey University all the way to when you complete your studies. We're there for you, right? So we would like for students to consider that it's not just the subject itself. It's also about your connection with the university. So, as I said, we've got world-class recognized programs in the areas that are selected for Thailand. The best thing to do is really go through it, see what is the best match for you, but also consider what kind of experience you'll have when you choose the university, right? So that is my message to our scholars, our future Massey University scholars. You can choose a world-class university that matches your interest, your program of interest, and the one that suits your needs as a scholar. After all, I think the Manaaki for some students is the life-changing experience. For sure. And that's what we want students to also consider, because it is an enriching experience. So it's not just about study. It's actually an enriching experience that you take back with you and share. So a lot of our scholars have taken at least one thing. So I've spoken to a number of alumni who are Manaaki New Zealand scholars, and some of them have very specific things, and not necessarily what they studied, but what they experienced, that they have taken back with them, a piece of New Zealand. So there are a few that have said, I am now more conscious. I am, into sustainability. Everything I do, I have a sustainability lens. When I go back to my country, this is what I learned, independence, this is what New Zealand has taught me through Massey University. I've learned how to connect with people. I've learned to be more involved in community. So these are just some of the things that our students from Massey University have taken back with them to their home countries. And because of that, you can see that they're really involved in community, really involved in sector, really involved in their profession. And they've definitely enriched their lives just coming here to study.
Right. One student, actually, one scholar who got the scholarship for 2025, she's going in actually to Massey this year. She said just from the beginning of the application process into the Manaaki until the end of the application process, she is certain that she has changed, you know. It has changed her already. The way she has to prepare, the way she has to talk about herself, and the goals she would like them to know in her mind that this is what she would like to do, and she would like to come back to do what in Thailand. She said it will already change you after you have completed the application. That's the beginning of everything. Amazing. Yes, yes, yes. So it's, yeah, really the life changing from many. So I think that's yeah, the end of our webinar. Yeah, if you would like to say anything, feel free, but this is it. This is very good. I think that's basically it. I would just like to invite everybody to explore their options at Massey University. Consider what Massey can do to help you enrich your lives through the Manaaki New Zealand Scholarship. Reach out to us. We are here to support you. Reach out to Seventon and Antip at Hearts and Minds to assist you as well. There's a lot of information out there. Sometimes it can be very, very confusing, sometimes very daunting. So don't be afraid to reach out because we are here to help you. We are here to support you. We are here from the beginning of your journey all the way to the end. So much for that. I'll just summarize a bit in Thai. ก็เมื่อกี้พี่ถามคุณนิย่าไปนะคะว่า เขามีคำแนะนำอะไรบ้างที่จะบอกนักเรียนทุกคนที่กำลังสนใจจะสมัครมานากิอยู่นะคะเขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ลองสมัครกันนะคะทุนนี้ก็จะเป็นทุนที่คือเรียกว่า life changing สำหรับหลายๆคนเลยนะคะแล้วอยากให้เลือกแมสซี่ด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะเรื่องการซัพพอร์ตที่แมสซี่มีให้นะคะแต่มันก็เป็นซัพพอร์ตที่มีให้อย่างดีนะคะไม่ใช่เฉพาะวิชานะคะที่มาที่แมสซี่แต่มันคือซัพพอร์ตของแมสซี่ที่ดีๆที่มีให้แล้วก็รวมถึงคอนเน็กชันที่จะได้ไปตลอดไปนะคะคอนเนคชันที่มีกับแมสซี่เองด้วยแล้วแมสซี่เองก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ world class นะคะหลายๆวิชาของเขาก็ติดท็อป100ของโลกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เลือกแมสซี่ให้มาแล้วก็ให้มั่นใจเลยว่าทางแมสซี่จะซัพพอร์ตเขาให้ดีที่สุดนะคะโอเคถ้า yeah, so thank you so much for today, and I think this is about the time, almost an hour for our webinar, and thank you so much for your time, and hopefully we can encourage quite a few students to apply with Massey under this scholarship, and hopefully they are successful and will become the Manaaki scholars for Massey University. Thank you so much for the opportunity. Thank you for your time today, and No, well thank done on you. your presentation. All right. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Yeah, so we say goodbye here then ขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้พี่ขอจบเว็บบินาร์แค่นี้ค่ะ กับแมสซี่นะคะ